Jotona dipur kaham hambai maro tabokjra nogana subai tongmani bai lai onek din oha ang solar sabjagya lai ang tini rasapnai non rasabai khana ranai non rasamani poreo khana jodi khana thokja lai ani channel na like khlaini comment khlaini subscribe khlaini te share khlaini tablog di ang tini rasapnai ani gitar rok khamrok mahala kerai ang subani rasapnai kaitorni lobai ang rasapna bagwi nono lopsaoi iri samungna ang rasapnai Rwchapna bagwi nono lopsaoi hamjang makok no pinani bagwi khorang residi keplai sakai tor khorang rudi Rwchapna bagwi nono lopsaoi hamjang makok no pinani bagwi khorang residi keplai sakai tor khorang rudi nini khairong ma hamjang makong mương mera kumasang rutuk na kong mương nini khairong ma hamjang makong mương mera kumasang rutuk na kong mương hage nangai do pha thagai pithani sugro sidi Rwchapna bagwi nono lopsaoi hamjang makok no pinani bagwi khorang rusidi keplai sakai tor khorang rudi Rwchapna bagwi nono lopsaoi hamjang makok no pinani bagwi khorang rusidi keplai sakai tor khorang rudi kang pirlaianw teibo tilong do phola di samung kethang kokong no kang pirlaianw teibo tilong do phola di samung kethang kokong no hage nangai pithani wo sugya no sugro sidi Rwchapna bagwi nono lopsaoi hamjang makok no pinani bagwi khorang rusidi keplai sakai tor khorang rudi Rwchapna bagwi nono lopsaoi hamjang makok no pinani bagwi khorang rusidi keplai sakai tor khorang rudi hambai